Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines khan. Supreme Court laga pasta judge Constitution Bench pra kali unanimously same-sex marriage under Special Marriage Act legalize kuribole refuse kurishi. Chang Wedoshi Sachang Chang Students Conference aji pra loikena phase 2 agitation shuru kurishi. US President Joe Biden aji war-torn country Tel Aviv, Israel te punchishi. German football club Mainz pra player Anwar El Ghazi ke social media te Israel Hamas war opor unacceptable comment kura piche te suspend kuri dishi. Supreme Court laga pasta judge Constitution Bench pra kali unanimously same-sex marriage under Special Marriage Act legalize kuribole refuse kurikena rule kurishi ki itya to itu opor Parliament hi sabole paribo koikena janai dishi. Supreme Court bi aro janaishi ki queer manu khan aro tai khan laga protection nimite equal rights recognize kuri dishi. Apex Court dusra charta alag verdicts pass kura time janaishi ki marriage te eku qualify rights nai koishi. Itu nimite same sex couples khan itu under constitution fundamental right koikena claim kuribole naparibo koikena janai dishi. Chang Wedoshi Sachang Chang Students Conference pra Tuensang District te pura government departmental offices khan bon kurikena tai khan laga phase 2 agitation launch kuribole decision announce kurishi. DC Tuensang ke communique te CWS President C Pongsu aru General Secretary Sangle Kamba pra janaishi ki department pra tai khan laga demand opor eku assurance dibole para nai, itu nimite tai khan phase 2 agitation shuru kuribole decide kurishi koishi. Juntu to department pra tai khan laga demand pura nakura tak cholibo koikena janai dishi. Sob schools aru higher secondary schools, district administration Tuensang, police department, medical department aru fire and emergency department ke to exempt kuribo koikena Chang Wedoshi Sachang Chang Students Conference pra janai dishi. Western Sumi Hoho WSH pra tai khan laga jurisdiction under Indradhanush Gas Grid Limited, IGGL, North East Gas Grid Project execute kura opor safety concern janai dishi. IGGL General Manager ke letter te Western Sumi Hoho President Shikaho Zimomi and General Secretary Vikato Shiku Achumi pra infrastructure project laga safety importance opor emphasize kurishi, especially North East Gas Grid Project nishna khan. Hoho allege kurishi ki Indradhanush Gas Grid Limited, IGGL, itya tak comprehensive safety awareness program loikena project laga potential risk khan address kura nai koishi, juntu pra communities karni safety aru security opor concern raise kure koikena janai dishi. Tai khan warn kurishi ki tai khan laga conditions khan sai nadia tak IGGL ke project itu kuribole nadibo koikena janai dishi. Hoho pra demand kurishi ki IGGL khan general public ke safety measures opor bhal pra kotha kuribole lage koikena janai dishi. Tragic incident ekta te Mokokchung te ekjon ke tai laga gun pra accidentally manu ke jokhom kuri dia nimite arrest kurishi. Police laga hisab te accused pra duita dada bhai majote jhamala choli thaka to rukhabole goli cholaishi koishi. Hoile bi unfortunately goli to dangor dada ke lagishi koikena janai dishi. Mokokchung police ke contact kura time tai khan confirm kurishi ki goli laga manu to murishi koishi. Police janaishi ki accused juntu itu sal election contest kurishi, tai ke arrest kurikena custody te ase koikena janai dishi. Police Commissionerate Dimapur laga Drugs Disposal Committee, DCC, Commissioner of Police, CP Dimapur, Kevithuto Sopi pra head kurikena narcotic aru psychotropic drugs worth rupees 18 crore 49 lakh 85,085 seize kurikena thaka to DMC dumping ground te pre-trial destruction kuri dishi. DCP Dimapur, DCP Chumukedima, SP Crime, Police Headquarter and District Administration aru civil societies representatives bi itu time te thakishi. Press release te Dimapur Police PRO inform kurishi ki seize kura drugs khan to Chief Judicial Magistrate Dimapur laga presence te representative samples dikha pichete NDPS Act laga section 52A laga hisab te biya kuri dishi koikena janai dishi. Seize hua drugs te 1793 kg ganja, 3208 grams heroin, 1792 grams of brown sugar, 1,87,482 Spasmo Proxyvon capsules, 2,41,000 WY tablets, 870 grams of sunflower, 747 bottles of cough syrup, 259 bags areca nuts, 3 kg opium aru 883 grams of crystal meth thakishe. Drugs destroy kura toh 82 NDPS cases 2018, 2022 majote case register kura laga ase. National Investigation Agency, NIA, Assam Police logote joint operation te Cachar pra ekjon ke Manipur blast te involve thaka nimite arrest kurishe koi kena officials pra janai dishe. Individual MD Nur Hussain ase koi kena identify kurishe, juntu ke Monday din Silchar, Cachar district te pra custody te loishe. National Investigation Agencies laga official release te mention kurishe ki investigation hisab te June 21 te Tiddim, Bishnupur district te IED laden Scorpio bomb blast hua te tai involve thakishe koi kena janibole parishe koishe. Blast itu te tinjon jokhom hoishe koi kena statement te janai dishe. International news te US President Joe Biden aji war-torn country Tel Aviv, Israel te punchishi. Biden laga visit itu toh Gaza laga hospital te bomb explode hoi kena ek din pichete ase. Gaza laga hospital te bomb explode hoa pichete Biden Jordan te Arab leaders khan ke log kuribole thaka toh cancel kuri dishi. War-torn country Israel te jamala hoa pichete US Secretary of State Antony Blinken Israel visit kuribole first leader thakishi. Itu pichete itya US President Joe Biden ase. White House laga hisab te Biden Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu logote chutu restricted bilateral meeting lobole ase koi kena janai dishi. Sports news te German football club Mainz pra kali tai khan laga player Anwar El Ghazi ke tai pra social media te Israel Hamas war opor unacceptable comment kura pichete suspend kuri dishi. Al Ghazi pra Israel te choli thaka jamala opor Middle East ke support kura toh unacceptable ase koi kena Bundesliga club pra statement te koishe. Anwar ke suspend na kura age te club aru players khan deep discussion kurishe koi kena janai dishi.